outro de nuestra fogata y base. Adelante. Miren, amigas. Aquí tenemos una puerta premio también. La corremos. Para que nadie pase. Bueno, nosotros sí. Cuidado. No se va a caer. Tenemos nuestra No fogata. se va a caer. Tenemos nuestra fogata. Sí, Acá pero está la esto no se lechuga, va a caer. el fuego, la comida. Es todo lo que está abajo es fuego. Y acá es comida. Cuidado, Juli, que se va a caer. Bueno, vamos. No nos toque. Cerramos. Cerramos.